To. Pini nelitum la isi Karbi akhei mate, Karbi akhei mate inglong aso akhei aphan isi lamklar kipi kangtung do. Nelitum BJP atum isi Karbi akhei angbong along isi lam pachobai kepon lok non lo. Alanglitum lam pachobai asonsi kepon je, netum si Article 244 ta pachunji pusi alanglitum along along meeting along alanglitum than. Alangli non kethurunji MP Horen Sing Bey akhei ta lasonsi ningje. Lapen alangli non council along, Karbi Anglong Autonomous Council along a CM ta alangli ta lasonsi ningje. Je netum jongsi pachunche pulote pachunji abang avelo. Pulote BJP a government ke 5 years ba ningkan pho nangchari-etlo. Te kepachun theklonglo ma ilitum aphan. Lasi Karbi solangdo arat atum tame laso abang ke ilitum manghudun nangne. BJP pu asong a party atum abangke itum inglong aso aphan mane isi akerap ave. Alanglitum along ke itum Karbi akhei aphan ke development nangpipo, hemso nangpipo pusi, sang nangpipo pusi alangtum ke rat aphan ke baidap. Jongsi BJP atum jongsi alanglitum keklemvek ahokpet inglong aso akhei aphan si song pusonte Karbi Anglong along kedo, itum itum inglong aso aphan itum akerai komji aphan, ilitum alok ke selam along ta alanglitum klemdetji apotlo. Article 244A kepachunji ke aphi alam lo, alanglitum ajakong ave. Dak council along pachun-e pulote ha Delhi along pachunji ajakong do ma. Alangli ningkan krepho ba ningkan krehini alangli habit lut-etlo. Sitame Karbi akhei aphan isi kimi angthek avelang. Neli mathadam nangkok abangke lason-etlo. Haladak kedun bom atum ta munthidun nangji. Karbi akhei aphan la-an kechobai pu alangtum chini nangji, rat atum tame. Itum jongsi isomar, isomar aphan chinghon duk pulote Karbi akhei atum tame matha nang non apor ahut abangke. Ilitum hemso pen abangke itum akhei aphan reng un-e. Lapen latrine isi pen ilitum aphan abangke Karbi akhei reng un-e. Ilitum sang ilin sikai isi pen ke itum akhei aphan reng un-e. Ilitum nangji pulote ilitum longri longpat nangji. Ilitum longle phelang cherai kom nangji. Lapen ilitum kereng avarsai aphan ta ilitum cherai dun nangji. Kecherai nangji pulote ilitum a Sixth Schedule. Ilitum a Sixth Schedule jongsi pini otthipthe pulote Karbi akhei aphan abangke isi keraiji angthek avelo. Haladaksi itum a Sixth Schedule ke hadaksi dothiplo. Lasi ne ako pudam chupo ingdeng hini. Team Karbi Anglong atum chipupu. Netum henlo work culture keklem atumlo. Netum ke bon culture ke ning dokde. Sitame bon culture pu alam abangke alanglitum abangke ning dokde pulo. Lapen work culture si aning kedoklo. Jongsi work culture aning dok pulote Karbi Anglong chu kedamtang tarik 31 arni Treasury Office along Karbi akhei atangka mate inglong aso atangka abang alanglitum election pathuidetlo. Tamne hadak abangke Karbi akhei aphansi kechojorlo. Council atum jongsi ahokpet work culture akam klem pusonte pini abangke halaso ningkan isi atangka abang alangtum halaso arni abangke keklem patangdet nangji apotlo. Lasi halaso atangka pini nepchek aphi ta non ta inquiry avelang. Inquiry do pusonte pini non puta kenep thekpo. Non ta bangphli amonit non ta katjuipo. Lake mo ke, mo abangke alangtum kepakatji abangke abidi kethan ke alanglitum BJP a government. Alanglitum ha central ta BJP. Dak state government ta BJP. Lapen dak council ta BJP. Te council BJP ke komatlo, Karbi kalima? Alangli jongsi ahokpet Karbi pulote pi apot laso inquiry pihaidet, CBI inquiry pihaidet. Karbi Anglong a CEM alangli Tuliram Ronghang akehai tame laso CBI inquiry pi papi nangji apotlo. Pi apotlo papipedet ke. Labangsi itum rat atum jong nangji. Ladak kedokave Karbi arat tame non abang thurpak nangji. Lake ilitum akhei aphan nangkelang rop, nangkeber rop, abangke dak ta isi angtheklo. Laso isi ang ako angthek dothulang. Team Karbi Anglong atum pini pi apotlo hala Langpi Dihangji hala pi apotlo ningje hedet. Gramin Vikas pi apotlo amen palarphak. Lata itum Karbi atum identity, Dimasa atum identity. Itum a identity nangpavir ke komatlo, BJP a government. Labangsi ilitum chiningri. Sixth Schedule abang aphan abangke itum aphan nangkepavir aphansi kabor-i. Laso aputhak alangli non kedobom, non kethurdunji, alangli MP kethurdunji abanglo, alangli Horen Sing Bey akhei pi apotlo laso aputhak ningjedet. Pi apotlo rat aphan than nangmahedet. Corruption aputhak alangli pi apotlo ningje dam haidet, laso abangsi alangli rat aphan pi apotlo pachobei dam aret. Itum helo Autonomous State vangji pu. Te non hala corruption ke komatlo dak kedo ke. Nanglitum si kechari bo council ke. Laso abangsi nanglitum jongdang ni rat atum tame. Team Karbi Anglong aphan pi apotlo jong haihedet. Labangsi ilitum munthi nangji. Dak intellectual atum, anisi hera dharna durlong ta, Karbi Anglong a department, 30 department men, isivet a department si halaso arni abangke dochotlo. Lasi ahokpet jongsi ilitum chesongji pulote ilitum apor dolang, non kevangji MP election ke mesen a candidate aphan jongsi ilitum ingvaiji pulote, ilitum henlo, APHLC henlo. Jongsi netum jongsi kechokche putin tum nangjongdunnoi. Netum kopine keheno ke, kechokche kelele jongsi netum dokok putin tum nangjongdunnoi. Netum jong unji. BJP a government chokche puke netum jongdakji. Ako alanglitum netum aphan isi a challenge nangpihai ma? Je netum keche aso aphan netum ingthan-etpo pu alanglitum rat angno thanhai ma? Labang alangtum aphan netum challenge hai. Jongsi Team Karbi Anglong lapen Horen Sing Bey kehai ta jongsi konane a meeting along tame alangli ningje hai pulote netum challenge ji. Je nangtum hailo. Netum ta laso akam klem haipo pu abang alangtum netum choroji. Neli ahin pen kalo, netum Karbi Anglong arat alangliphan choropo. Alanglitum jongsi netum keche aso amen ingthan-etpo. Keche aso voter list pen netum ingthan lappo pu jongsi alangtum ningje hai pulote Karbi akhei ke alangtum si pini ke chethokdun toiji. Ta pini alangtum ningje haihe. Pini alangtum kaningje ke netum henlo development vanpo. Netum school nangvanpipo, tovar nangvanpipo la-anchot. Lake Karbi akhei aphan keraiji angthek kali. Karbi akhei aphan jongsi raivekji pulote, itum alongle phelang cherai-et nai la. Tripura ke kopi pusi pini Tripuri akhei nangkevirkok ke lahenlo. Alanglitum ta Sixth Schedule kepachunchedet ajoksi, ha keche aso nangdo-o aphisi laso a Sixth Schedule kepachun amatsi pini ke Tripura along tame Bengali akhei atumsi pini ke Chief Minister nangchun nangkoklo. Mo ladak ta lason thakthak abangke nangmanpo. Lasi Citizenship Amendment Bill alam ta neli ningjeji. BJP a government ke Citizenship Amendment Bill ke latum haidet te pachunpo. Pi apot laso aputhak ke Karbi Anglong atum ta pi apot laso alam abangke ilitum munthi nangji. Ahokpet chundet pulote laso adim chipi nangji ke alangli CM Tuliram Ronghang akhei jongsi longle chepek nangpo. Horen Sing Bey akhei tame longle chepek nangpo alangli hem. Alanglitum longle chepek nangpo. Jongsi hala chundet pulote alanglitum si longle chepek nangpo. Karbi arat alongle abangke peklongle. Labangsi ilitum rat atum jonghai nangji. Lasonsi jonghai pulote labangsi ilitum matha nangji. Lapen isi kejutsi alam abangke Sixth Schedule nangne, Sixth Schedule bi-ong pu alam abang ningjeji. La kejutsi alam lo, thihek pen neli pajutpo. Sixth Schedule nangne pu abangke anuttin asong ta ningje, bi-ong pu ningje, regional party pen nangchenglok, ASDC pen chenglok, asong asong nangdopiklo. Sixth Schedule ke bi-ong pu. Te Sixth Schedule along kopilo kedo bi-ong pu hadak kopilo ajakong do labang rat atum chini nangji. Sixth Schedule along pensi Karbi akhei kereng unchot, pini Sixth Schedule ave pulote ilitum Karbi akhei kereng ne. Lasi alanglitum abangke pini mei meeting along ta ningje haihe. Congress noi, BJP noi, ASDC noi. Lasi hadak Sixth Schedule along isi kipu alam do. Je keche aso pen abangke dak ke voting right pilongle pu abangke hadak do. Itum kopi apotlo kipidet abangke ilitum si kechokchelo. Kipidet athe mane political ale. Konane ningkan isi abang nangchongdat pu hala aphan ta political right pidet pulote, tata itum ajakong chipilo. Lasi Sixth Schedule abangke ilitum abangke chi-ot thip nai abangke, ilitum a APHLC abangsi mangthiplo. Alangtum nangpupo alangtum ke Hemprek hanghe. Masi Hemprek hanghe pu abang dolo. Karbi Anglong arat ke kibi kithi APHLC si kene Article 244A Hemprek hang nangji pu provision ta kevan. Ahok lo labangke. Laso abangke alanglitum Article 244A pu ningjever ke. Laso Article 244A abangke komatlo kibi abangke rat aphan ta than amai he. Kosonsi than amai lo, haladak ke APHLC amen atum klangdet nang pu abangke alanglitum abangke ningje haihe. Angho kechikilik ason dokok. Kemesen aphan ta kedip. Lasi kedip loksi 68 years ba ningkan 68 an alanglitum dipcheklo. Lasi dipchek pen abangke kepamanghu lok pensi alanglitum CEM EM ta nangpamanlo. Lasi thihek dolang alam abangke. Lasi itum alongle phelang, ilitum voreng avarsai, ilitum chotiki chokama jongsi ilitum cherai vekji, asin beha bepar jongsi itum klem vekji pute Sixth Schedule abangke ilitum kenangsot. Lasi beha bepar alam neli thihek pen pathan pensi neli pajutkokpo. Beha bepar keklem along abangke Karbi Anglong along kedo keche aso atum nonpu ta free cost mane akejoi pen loksi non ta abangke beha bepar nangklem bomlang. Pini Arunachal pen chenglok Meghalaya, Nagaland, Mizoram ke pini ke abangke amena ajakong chelong. Ta Karbi Anglong ke 68 years lo. Non anta keduk kelak atum abangke halaso ale cholongdundelang. Nangkelong ke bang ha Lumding pen vang, Lanka pen vang, Hojai pen vang, ha Karimganj pen vang atumsi pini ke alangtumsi Karbi Anglong beha nangklem pensi alangtumsi ale nanglong. Ilitum ale kelongdun ke kechonamdun chotlo, ale kelong ke. Ilitum amen pen chelang thengpu nangji. Laso Sixth Schedule ateng pulote, laso Sixth Schedule ateng pulote trading license ta ilitum amen pen chingpu nangji. Komane a-Karbi, komane a-Dimasa, komane a-Rengma, komane a-Mizo, komane a-Khasi, komane a-Garo pensi itum trading license alangtum ingpu nangji. Seta pini laso akangpu amen abangke pavedet. Abangke keche aso atum abangke non tribal atum abangke pini abangke akejoi pensi ilitum ke abangke rengdok rengni pensi pini ke beha bepar ta nangklem long. Lasi neli kechokche ke lele dokok tahai. Lasi alangli Dilip Sangho aphanta, Dilip Teron aphanta neli thethe pathanji aphanta neli chonirilo, thanai ta. Thethe ta. To kachinghon arat kedo-an, tokso kelang akorte ingjir do-an, nanglitum aphan choro parpiklo. Athe nanglitum tokso kelang pen ajok penang an arat atum nelitum aphan lahai alam chinidunlo pusi nelitum kroilo. Lasi kechoro pon sitame doji. Ongdung arat atum, atok ano arat atum, penang an alangtum aning kechikirla dolo. Lapen alangtum nelitum along kachetodun lapuson ta dolo. Lapen lahai alam alangtum kamunthi dam keparsik lahai tame dolo. Lapen alangtum kachini pen ajok arong asor lapen akorte muti adon arap aphanta kachethan pon dolo. Lasi ilitum adet ilitum havar ta kachelari aphan derpik pelo pusi nelitum kroilo. Athema Sixth Schedule alam lapen the Indian Constitution alam, lahai alam ke ning kere pen kethan pon alam pu kalidet. Lake ahok alam pinak lapen te lahai alam ke knowledge alam pinak, lasi ongdung arat atum non abangke ahokpet alam chini pon bomlo apotsi aning chirui ta prap pikhang yanglo. Lasi isi alam si neli than ponpo, athema ongdung atum ke Sixth Schedule bi-ong puta kipu atum ta do, lapen te Sixth Schedule ke lake Hemprek longlok aphi si chepangtang ponpo pu lapuson ta do. Sitame lake ilitum kilu akam pinakji. Athe Sixth Schedule ke ilitum pi pon ma pulotangte Sixth Schedule ke itum aphan mepik alam lo. Hemprek ke komantu si ante ilitum kelongpo di. Hemprek longle ako sitame ilitum ke kopi ponlo ma pulotangte neli the example pensi pangbar dampo. Athe Hemprek pulote itum poka ahem, mane permanent building ahem pu aphansi itum pangbar dam me hem pen sitame. Itum sitame hem building kim thekthe aphrang itum hemso abang, itum hem kedo hemso, phelang hem sitame, nujok sitame itum mesen nangji. Lapen te sarnung sitame itum arve nangli un-e chit lapuson do nai. Athe permanent hem kikim po po ajok ba kim thekthe aphrang sitame nujok phelang tame mesen nai. Sitame permanent hem poka building hem kimpo pu pen ajok itum hemso kedo hem abang ta chelang pameme, asarnung ta chelangle, lapen anujok ta chelang pameme pute pulotangte tomon herai nangjappo, lapen te itum aphan nangkrep raipo, lapen itum virdetpo. Lapuson lasi isi alam pudam thulang. Isi alam pudam thulang. Lasi koson ho langroi along ok kenep alam. Ok kelep alam si neli pupo, langroi along jongsi ok neplo, okso ta longpo, ok kethe ta longpo. Tame okso kelong ahut, okso abang ke lo thulappo. Lapen ok kethe ti akori thupo pulotangte, okso ta longlelo, ok kethe ta longlelo. Lasi ilitum Sixth Schedule abang ta chi-ot het nangji, Sixth Schedule ta chi-ot pon het nangji. Lapen ajok ako Hemprek ta hang thubom nangji. Lason pensi ilitum abang ke chepangtang nangji. Lasi ilitum confuse nangne rat atum ta. Lasi ahok alam non ke rat atum chinibom tanglo. Lasi ako eson alam abang ke pamu pen tame ilitum hongbidhan alam si chethanbomlo tema. Itum pi apot ma putangte la kechini kenangvek nang, kenangsot alamthe ke lahelo. Lasi ilitum pangbar dam sinang bari han chutuki sitame ilitum kopine han chutuki mesen mesen ahan chutukiji lapente kove kadokave cho-eji sitame ilitum aphrangsi ke pai do nanglang. Labangso pai ilitum chingkai peme nangji. Labangso pai ilitum chingkai pememe pensi ilitum dak han chutukiji, ason ason ahan itum pamesenji puke ilitum kitia ta lake klem un-elo, athema lake pai avepin pen keklem pulo tangte lake bivo phak atum vangpo, bivo phak vangsi lahai nangcho-et nangtimur-etpo, panohok lap phangjangpo lake. Lasi lason tholo Sixth Schedule ke ilitum aphan a-boundary lo, apai lo, lasi labangso Sixth Schedule apai a-boundary abang ke ilitum chingkaivek nangpo non abang ke. Lahelo neli thanponji. Tane isi kejutsi alam la thanpo ho. Nelitum manifesto alam abang neli thandetpo. Manifesto ason lo nelitum jitu a-leaflet along ke nelitum election a-purpose lo. Jongsi BJP atum ta lason tokhai pulote nelitum alangtum aphan choroji, BJP noi, Congress noi, ASDC noi. Keche aso aphan itum ke, kechengsi ke itum voter list pen Sixth Schedule ateng pen voter list ingthanji pu abang ke ilitum jongdakji. Lapen paragraph 2 and sub paragraph ateng pen council along jitu a-rule and act selam nangji pu abang ke ilitum jongthipji. Lapen la paragraph 2 and sub paragraph 7 ateng pen separate electoral itum selamji pu abang ke ilitum ningjeji. Lapen longle patta keche aso aphan itum ingthanji. Lapen hala trading license tame non tribal mane keche aso aphan itum ingthan-etji pu abang ke ilitum abang ke jongdakji. Sitame BJP atum jongsi la son pho, son throk along a-issue, so agenda alongsi alangtum manifesto along latum laso apot tokdak pulote ne pini BJP aphan ne vote piji. Alangtum rat along laso alam thanhai, manifesto along tokdak paklanghai pulote nelitum vote pidetji neli ahin pen tame. Karbi arat tame alangtum aphansi vote pilapji. Alangtum rat along ningjehai pulote, alangtum pini ningjehai he. Jongsi nelitum laso alam tokdet pulote, ninghoi ke avedetpo pu abangsi alangtum chematha. Horen Sing Bey akhai ta ningjehai he lake. Karbi Anglong a-CEM alangli, Ronghang asangho tame alangli ningjehai he. Laso aputhak abang ke. Tuliram ala, Holiram Terang akhai tame ningjehai he je, keche aso aphan a-vote ingthan-etpo pu abang ke alangli ta ningjehai he. Angho na chingpur hai, chingpur hai asonte 68 years alanglitum ningkan 15 do ta alanglitum laso aputhak ningjeji apotlo. MoU alam tame alangtum kachetok abang ke nelitum MoU alam neli pudetpo. Alangtum halaso ke nelitum ke reorganization akam klemklelo pusi MoU along alangtum sign korilo. Lasi rat atum manghudun nangne nelitum MoU van-etlo ke pu abang ke, lake rat aphan kachongthui aphan chot isi election kepathu a-issue aphan chot. Jongsi alanglitum hemprek nangji pu asonte nelitum reorganization akam klemklelo pusi alanglitum ningje nangji apotlo. Nelitum reorganization akam klemkle pu abang ke alangtum hadak pu apotlo chetokdundet kente. Nelitum alanglitum kipu abang ke sonlo je, nangtum along Assam government along kopima ajakong kedo, nelitum lasi nangtum along pen nangchohang chot pu pusi alangtum aphan kajong do. Labangsi rat atum chinidun nangji. Nelitum pini, nelitum kechokche along ke nelitum hadak nangpudun tame, nelitum kopilo kechokde labang nangjongdun nangji rat atum. Lasi rat atum tame, nanglitum ningje nangji. Nanglitum ta ningjedun hai nangji. Karbi Anglong CEM akehai aphan tame, nanglitum arjudun hai nangji, meeting along kedun. Nanglitum question arjudun haihe pulote nanglitum ke, nanglitum MA BA pass ta nanglitum ale avedetji pini. Nanglitum jongsi ahokpet longri aphan jongsi klem hai, nangli khei aphan chinghon duk pulote, nangli jongsi Karbi akhei aphan jongsi chinghon duk pulote nangtum hala Horen Sing Bey akehai aphan ta ningje nangji, CEM akehai aphan ta alangtum ningjedun hai nangji, arjudun hai nangji. Je ahokpet nangtum keklemji, Karbi akhei aphan klem hai pu asonte nangtum halaso jitu keklemji along abang nangtum pi apotlo klem haidet pu abangke nangtum arjudun hai nangji. Haladak BJP along duntoi duntoi abangke tum chokche alam arjudun hai nang. Lasi neli la-an abang, lasi kejutsi abangke lam ta choklo bo. Lasi ilitum nangke, neli ilitum lam ke kenangsot alam thanponji ingtung lang. Labangso along athe ilitum non chinilo BJP, BJP te National Party lo, BJP atum abangke kecheso atum pen thak rap pen nang, do rap pen nang, cho rap pen nang, en van chethak rap pen nang pu ajat atum lo, latum abangke Athe latum abang ke lasonsi kipu India aso pute itum ke dorapet nangpo, thakrapet nangpo, keche aso atum pen ta itum cheplakpedet nangpo. Alangtum pen sitame homan homan jakong pipon nangpo pu latum abang ke. Sitame nanglitum chinipon non. Nangtum kethe kere atum tame dopiklo, nanglitum chinipon-iknon Article 19, Indian Constitution Article 19 clause E along hadak putanglo. Nang India aso pulo tangte nang kadokave adim along sitame damnoi, bonsitame inglong aso adim haladak nang damlongle, lapen hadak kedam aphan permission ave pusi hadak pudaklo. Lasi hadak ke kedam aphan tame permission nai. Kedo damlong, hadak patta longle phelang kelong damlong, lapen trading license kelong, hadak keboche damlong, rong kechoseng damlong, lahai ke aphi alamlo. Lasi haladak Article 19 clause E along itum aphan, inglong aso atum aphan ke hadak separate ajakong pipe melo. Lasi halabangso alam nanglitum porhi dam pemenon, lapen halaso alam nanglitum munthi parsiknon, lake ahok alamlo lake. Lasi itum Sixth Schedule ajakong abang thepik tanglo, itum inglong aso aphan itum rai peme tanglo, lasi labangso aron atengsi itum abang ke non ke che-otthip nangpo, che-otthip pen itum paprang ponvek nangpo, lapen cheraikom vek nangpo. Kardom. Kardom.